Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun entrega proposta rezolusaun rua ba Komisaun B atu hetan aprovasaun iha Parlamentu Nasionál. Kinta-feira ne'e, Komisaun B iha Parlamentu Nasionál, ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, marka audiénsia públiku ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, diskute kona-ba izensaun vistu entre Governu Repúblika Timor-Leste ho Governu Repúblika Angola. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas hateten, iha audiénsia ne'e, MNEK justifika kona-ba Timor-Leste nia apoiu ba Estatutu CPLP, ne'ebé dokumentus ofisiál asina ona iha loron 27 fulan Marsu tinan 2023. Nune'e mós kona-ba akordu entre Governu Timor-Leste ho Angola, ne'ebé asina ona iha loron 8 fulan Jullu tinan 2024, kona-ba pensaun vistu ba pasaporte diplomátiku no pasaporte servisu ba timoroan sira ne'ebé atu tulun Timor-Leste iha mobilidade entre estadu rua ne'e. Komisaun B iha Parlamentu Nasionál atu justifika kona-ba Timor-Leste ita-nia apoiu ba Estatutu Comunidade dos Países da Língua Portuguesa, ne'ebé dokumentu ofisiál estatutu nian, ne'ebé ke asina em março, dia 27 de 2023, iha Luanda, Timor-Leste mós hanesan membru integrante ba Comunidade dos Países da Língua Portuguesa, ida-ne'e para ita atu bele Parlamentu aprova ida-ne'e. Segundu, atu mós informa katak ita-nia governu, ho governu Angola nian, iha dia 8 de julho de 2024, durante a visita de Estado de Sua Excelência Presidente da República, doutór José Ramos Horta, iha momentu ida-ne'ebá, ha'u ho Ministro das Relações Exteriores de Angola, doutór Tete António, ne'e ami asina akordu ida kona-ba izensaun vistu ba pasaportes diplomátikus no pasaportes servisus ba timoroan sira, ne'ebé ke atu tulun ita iha mobilidade entre estadus rua ne'e, Timor-Leste ho Angola. Tanba ida-ne'e husi parte governu angolanu nian sira aprova tiha ona, kumpre tiha ona rekizitus legais, jurídikus, katak sira-nia governu aprova hotu ona. Entaun, ita-nia parte mai iha ne'e hato'o ba Komisaun B, para depois hato'o iha plenária, ita mós bele aprova iha Parlamentu Nasionál, nune'e validade kona-ba dokumentu sira-ne'e, kona-ba izensaun de vistus ba pasaporte diplomátiku no pasaporte servisus ne'e, atu bele válidu ba ita, ba entre sidadaun Timor-Leste ho Angola nian. Enkuantu Prezidente Komisaun B, Domingos Augusto Decker afirma, proposta rezolusaun rua ne'e iha númeru 46, ne'ebé ko'alia kona-ba izensaun vistu entre Governu Repúblika Timor-Leste ho Governu Repúblika Angola. No proposta rezolusaun seluk iha númeru 47, ne'ebé ko'alia kona-ba aprovasaun Estatutu Comunidade da Língua Portuguesa. Enkuantu iha parte lokraik, Komisaun B sei avansa ba aprovasaun, nune'e bele submete kedas ba meza Parlamentu Nasionál, hodi halo ajendamentu iha plenária, hodi hetan aprovasaun. Portantu, proposta rezolusaun rua ne'e fó vantajen signifikativu mai Timor-Leste, tanba bele loke dalan ba diplomata no povu atu goza liberdade iha izensaun vistu entre rai rua ne'e iha futuru. Públiku ho Exelénsia Ministru Negósiu Estranjeiru i Kooperasaun kona-ba proposta de rezolusaun rua. Seis ou número 46. Número 46, ko'alia kona-ba izensaun vistu entre Governu Repúblika Demokrátika de Timor-Leste ho Governu. Proposta rezolusaun número 47, ko'alia kona-ba aprovasaun ba Estatutu da Comunidade de Língua Portuguesa, CPLP. Ne'ebé proposta de rezolusaun rua ne'e maka ohin ami ko'alia. Regra ida, ita-boot sira hatene katak Komisaun B nia parte hanesan reprezentante tolu, ba apoiu regra, ne'ebé hakarak lakohi molok submete ba Parlamentu, hetan aprovasaun iha plenária, hakarak lakohi tenke marka audiénsia públika ho Ministériu kompetente. Karik bainhira mak aprezenta ba iha meza Parlamentu? Ohin parte lokraik, Komisaun B sei avansa ba aprovasaun, submete kedas ba meza Parlamentu, para depois halo ajendamentu para, se la sala, ba tersa. Depois de haree proposta rua ne'e, iha ka lae inisiativa ida husi Komisaun D atu halo? Ba kona-ba CPLP ne'e, ne'e akordu ida ne'ebé maka aprovadu desde 2020 entre nasoens membrus CPLP. I ohin tenke submete mai governu Timor-Leste atu hetan aprovasaun. Entretantu, dokumentu proposta rezolusaun rua ne'e hetan ona aprovasaun rekizitu husi parte governu, no hein de'it Parlamentu Nasionál atu aprova. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.